Kwthwi no Mechenwi Paithago Nogo Kiphilwi Sokphaikha Champaknagar Kasidas Kamini Binay Debbarma mungwi khoroksa sikla lai thangnai 11 July sarbario Bengaluru ni Tripura lahar kotoro accident wngmani yagulo salchi baromoi komao tongmani Binay Debbarma aboni yagulo Bengaluru Tripura team tei joto Tripura lukurokni chubai talni romoi Bengaluru ni hospital treatment paimani yagulo Paithago srang salo hasteo Kiphilwi Sokphaikha Bengaluru hasteo security guard ni samung khlainai Binay Debbarma Thwinani krini bagai Kwthwi thoyamni yakni basai phaikha hasteni khoroksa sikla Kwthwi no Mechenwi Paithago srang salo Nogo Kiphilwi Sokphaikha Champaknagar Kasidas Kamini Binay Debbarma mungwi khoroksa sikla laithangnai 11 July salmario Bengaluru ni Tripura lahar kotoro accident wngmani yagulo salchiba romai kumao tongmani Binay Debbarma aboni yagulo Bengaluru Tripura team te joto Tripura lukurokni chubai talni romai Bengaluru ni hospital treatment khlaijakmani yagulo Paithago srang salo hasteo Kiphilwi Sokphaikha Bengaluru hasteo security guard ni samung khlainai Binay Debbarma bono kathang Nogo Kiphilwi Sokphaimani nugui wanamate kamangmao mokol ni muktei nargi manlia bini nukhungni bororok koktumao saimanjakha laithangnai bisichi romai Bengaluru ni Rastriya Security Detective and Chamber Company o security guard ni sebok khlai tongmani Champaknagar Kasidas Kamini Binay Debbarma mungwi khoroksa sikla butatei bufayung sungno karai kerike bo bini azimani rangpuisa baino cholio nok nukhung phiaba laithangnai 11 July sanja jorao duty pai tongthai Nogo Kiphilmani lamao Bengaluru ni Tripura lahar kotoro lahar pati mungo klaikha Binay obobai salchi romai kumao klaijak Binay Debbarma komani Kiphilwi tubunani bagi nango brain operation phiaba nukhungni bororokni yagukri asuk rangpuisa aboni bagi borokno chubachu khlainani bagi shkangi phaikha Bengaluru Tripura team ni chaitok mungte Maharaja Pradut Kishore Debbarma ni koimungo kisasa khagnang Tripura lukurokni chubachu te nukhungni bororokni chaitok mungbai laithangnai talni romai Bengaluru ni kaisa private hospital treatment khlaijagi tongmani Binay Debbarma phiaba nukhungni bororokni yagukri khabono treatment khlainani bagai khoksa rangpuisa aboni bagi bono Nogo Kiphilwi tubunani wansukha nukhungni bororok aboni yagulo Bengaluru Tripura team te joto Tripura lukurokni chubai talni romai Bengaluru ni hospital treatment paimani yagulo Paithago srang salo hasteo Kiphilwi Sokphaikha Bengaluru hasteo security guard ni samung khlainai Binay Debbarma Jatarang khulumo ako abong ke andara je accident nang ke bo accident daeng ako buda ko takpun saime ko bo ke bo ako hospital Sokphaikha ko kumao bo kalaikha 15 din ke 15 din kalaikha ka ang bo accident man tan din ka nang chogi kai ko nok ni Bengaluru ka ang tabak thak joti bo 2 mas ang tongo ko hospital ke tini bini doctor rok saw binam surgery khaina nangnai hene ke surgery khaimalia cheng rang karim bage ko to phun bini SI dok tongo khaire kha borok bai naikha ke tabuk binam ka doctor rok sawlo ko surgery khaina ya binam aste hamnai ko je hamjangmani kok rok bai video calling kok saradi amtiro khon saw doctor rok ke aste hamnai ler nai balok nai hene ke to phun bini tabuk 2 mas ka khabo oro hospital ko ta aste to bo sika bokrok kisa phaika ka bukhokti mai rok chakha ama hai ta lukurokni kisamisa chubachu manmani bagino Nogo kathang Kiphilwi Sokphaikha tini Champaknagar Kasidas Kamini Binay Debbarma aboni bagi chubachu khlainai lukurokno khaka hamya farkha borokni nukhungni bororok Raja Khorang oglini simi mangphliti senai krishanute sanuni kokthum Chini Khorang